You, singular formal. Usted. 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 Easy peasy. What does que significa? ¿Qué significa? Que significa? Me gustaría un. Me gustaría un. Me gustaría un. I would like a. Of course is. Por supuesto. Por supuesto. Okay. ¿Qué es eso? ¿Qué es? Oh, ¿qué es? ¿Qué es? I've had half of it. I had it right, but I added an extra word in there. I agree. ¿Qué por supuesto? Estoy de acuerdo. Estoy de acuerdo. I agree. Estoy de acuerdo. I'm learning Spanish. Estoy aprendiendo español. Estoy aprendiendo español. Okay. Oh gosh, come on, man. I agree. Estoy de acuerdo. Estoy de acuerdo. ¿Qué es? ¿Qué es? ¿Qué es? Of course, acuerdo. Por supuesto. Help! My brain's not working. Por supuesto. Of course. How are you? This is, come on, man. ¿Cómo usted? No, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Soy 30 años. For a girl, soy 30 años would be for a guy, right? Tengo 30 años. What is going on with my brain? Tengo. I have 30 años. Oh my gosh, this is embarrassing. I should delete this video. Start over, make myself look good. How are you? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Yeah! ¿Cómo estás? Of course. Por supuesto. I wanted to say that. Seems like you're having trouble memorizing this card. Don't be too hard on your... Oh, get out of here, man. Por supuesto. I could be hard on myself. Punish myself off camera and, start whipping myself. Get that word right. I agree. I don't know how to say that. Estoy de acuerdo. Estoy de acuerdo. Soy aprendiendo español. Estoy aprendiendo español. Not soy. Estoy. Estoy aprendiendo español. Estoy de acuerdo. Estoy de acuerdo. Of course. Por supuesto. Por supuesto. Por supuesto. Of course. Por. Course. Por. Por supuesto. Tengo 30 años. Tengo 30 años. Tengo 30 años. Got it. Por supuesto. Of course. Por. Por supuesto. Por supuesto. See, man, I'm not going to be hard on myself. Por supuesto. I'm going to do it again just to lock it in there. I agree. Estoy acuerdo. Estoy de acuerdo. Ooh, that was close. Estoy de acuerdo. Estoy aprendiendo español. Estoy aprendiendo español. Estoy aprendiendo español. Estoy de acuerdo. Estoy de acuerdo. Estoy de acuerdo. Of course. Oh. Or por supuesto. Por supuesto. Por supuesto. Close enough. Por supuesto. Oh, learning advice, language conversations, blah, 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 21. Okay.